Nilhah pha. Friday jingvai a panin na taona ho le i taona ho Pathen asangin, go le mei kai hen lang, ajo jonga chu go juh dan chu gimnei lheh jengin, alom changa hung leng lha bangin, ahivangin taona kimangin, gamla tah a kihunga go nei isuhboi diu jong chu Pathen jong nom pon tin, kei jong kanom hi. Ka room a chun taona kamangin, nangho jong natao diu katahsan in. Athusei jong chu khat kahisah tan. Khanglanga ho jong, lamkai ho jong imu nom tam ahi. Amahon imu nom, imu nom lou vang kahe ahi. Ei chun pu lim pute ho jong kimu nom ahi. Ama hi akikhel hih na hoi. Ama hi akim lou jeh a chu kei chu in dem thim dan in kahe. Hivang ahin kum langa ama tah ahin lim vang ivet ama chapang jon na. Chong chu khuti behseh a kithupisahna ding ahi na. Akihou lou hi mi gal laiya dung lai ma lei to le. Hoi ni ji um lou. Amei pum ichoi lou seh seh ba. Mihem hi tahsa lam thil ho jong hi ipohnat lou vanga, mihem khat chun kum sot tah mongphong tabanga jung kho det chet, phaitol a aching athem jouse mongphong jung kho banga kho lut cheh, tu chunga hi Biren in JCB a kaldoh. Hia chu mi kon khat heart attack a thi jong tampi um ahi. Trauma tuni chan geiya limdoh thei lou jong um ahi. Kei jong hiche lah a chu victim khat kahi. Ahivangin Pathen jal in leiset thil ho hin eihopa thei nalai am, eisuboi thei nalai am ti hi kei le kei kakitest ahi. Pathen jal in eisuboi pon. Ahi chu leiset hi i lheh vanga, i kichuchu vanga hi i dalhah thouthou ding ahi. Leiset hi Pathen asuhmang thouthou ding ahi. Tui sang len in ana suhmang in, tua hi mei le kah a suhmang thouthou ding ahi. Santing chu ahal uva chu ZRA ten Gangte ho khatcha mitlhi long lou ahi. Ahi chu akhosim dan u chu acheng ho lunglhai lou ahi. Amahon hal hih jongle kasah phat thouthou diu ahi ti chu. I gel a le thilsoh ho hi mi konkhat in aphalam tah a lau, konkhat in ase lam a lau. I lah dan in apoh ahi na. Hia chu Shillong Guwahati kiti ho, KWS hi nasatah in apung in, keiho lang kho minus a che tan. Kangpokpi lang kaven, Lamka lang kaven le tua akidalha sese khu lah lou cheh. Thilha ho jong alona jeh het lou cheh. Pathen lhagao jong alona jeh het lou cheh, ngah deh kiti ho khu kium ahi. Ilou kei in LS Mangboi le Sim khun nasatah in eisukhai. I gam hilou ham ti khu na. Gal hung um ti lai chila kilha chu mi lungso jeng ahi chu. Koi evangelist kisoltup mo sanga Mangboi le Sim chun, vanoiya Kuki-Zo chate jouse hi iti kisei dam, atildoh ahi. Lamkai, Manipur langa lamkai hon asin. Tu chunga kho langa lhaset nau chu, Meitei hon akicha ani, eimite IAS officer ho, MPS ho, IPS ho, aban bana promotion ei jong le hon ipoh poh diu diu, police depart, adih dia law and order si ho khu nau. Chule hitabang thilsoh lai jong isopipa Paotinmang ama in DG apoh lai tai. Mi konkhat in Miching mithem hoiya na um a Meitei te thilgon hiti dan a Kuki officer ho, miching mithem hon ahet thei lou ham? Iti dan a jong chu i brain u jong ana mat kha lou ham ti mi tamtah in question eibol. Mi khat in nang be jong chun themkhat be nan ma het lei tam ati. Kei vang chun mi ko hung thi a pat a hi ka in hi. Ka chate koma kasei chu, lamkhat lang ham, hoilang khat jon taute. Meilhei lunggel dan hi adih thei poi. Ahi chu, Gamngai Veng, Phaipijang, signboard kitai u se eiloi lhahpi uva. Alo le jiu lou ve. Kipao jou lou ve. Ipao lal nau chu ipi jeh ham itile, eiho hi kiphudet louna muna, louna ding muna ikiphudet khau. Pathen in eipeh u hi thinglhang gam ahin, thinglhang gam joh hi nasatah in isem ding u ahi. Isem talou consequence hi tu chu ngaito. Mi kangoh lou. Biren hi nasatah kapachat chu kei vang. Damsot mai hen lang. Itup ilolhin teng le ka ama khu Chief Minister in hin ra hin an Chief Guest in kikou le kati. Pachat ui vo na ngai jong le kei mong mong in ka ho nom e. Israel te chu Pharaoh chu ana gilou hile Israel te Egypt gam hi adalhah thei lou ding chu. Thil jouse hon mi ngoh ngoh vang vang hi, Pathen in akhang akhang a namkhat namkhat dinga thil agon hi koiman alona ji helou. Sam 33 chang 10 na hi. Gal laitah a revelation ti din Pathen in eihil e. The Lord foils the plans of the nation, ti chu. Na. Pathen in chitin namtin thilgon ho hi imacha lou a suh e tia pat a chu ken Meitei te hin eiho dinga mission khat atoh u ahin, atoh chai teng le thip dei tai ti chu kahet chu. Hia chu Motbung kan phah uva, phai kapotdoh Motbung kaphah u chu kati kachate jouse chu revival chang jing chu. Hallelujah! Kuki le ni lhung tai ti asap u. Kahil jong hilou chu. Alou va automatic a hung doh jing. Na. Tila Motbung hi kalhun a le, hichan gei excited gei lou chu. Amavang thi theina gam a kona hinna, hin theina gam a hung galkai kiti chu, pengthah ni tabang chu. Anom dan. Chapa na vang chun mong mong Meitei pao la kijet talou. Nupi khat oi pu. Separate administration imu mong mong ding ham tile. Tarik 3 a imu tau chu lei tan he lam. Tua kivaihomna va mi Meitei jao mong mong talou chu. DC office a che tang. DC pa sese chu me. Gamdang mi adang sese. Pura asli. Eiho chi. Bayara jong thil ho jong hoi vetna le kinahpi di talou chu mi chu kimo lungset set jing chu. Cheng 5 ti jong le 10 kilah tang kiti jing chu. Meitei le kinel nel jing hi chu ta chu. Bayara ei mi numei ho na to pha na chu. Cheng 5 hi oi pu hahsat mana kijoi bou ve. Nang nei lou lei lou kimo lah jing tang ti chu. Oi a. Aji bi a mi kichom jam tang. 10 kile tha. Cheng 5 ti le 10 kipe ngap chai. Ahi chu dukandar jong hi mi hita. Hotel boy jong hi mi hita. Lou ha. Gari a ito jong le, isum kiso a, imi pa sakha va kiheng ta. Tu chunga Shillong kahung jong ta na. Lou ha mo. Kuki thingsan khat in hoitah in pu a. KWS ho la, ile lu ne kati. Anop dan. Kei vang imacha mu hih jong le ta, hi Meitei te kigop lou hi lai ta, im phot phot u la phai kati. Anop dan khu. Ta mo jong kata pen pen vang va, gamgi phai buffer zone a khal thei lou chu. La. Meilhei ho kinel ve ti chu. Government in hong jong le, ko ham a che di ti chu. Akiti ve ti chu. Opening match khu koima chan ngap sah lou chu. Ha. Ko ham a che di ti ve ti chu. Ale cha chu nupi khat a ding doh in asei ti. Chief Minister Biren, i han han a cha ka do bane. Ho mong mong ta chu. Ami ho la hon a duchat pa hi kati hung masa ding chu. Hung lo hel di chu. Tua hi kasei nom pen tah chu, mi tamtah in ineo uve, ineo uve ti chu. Shillong a na um naneo. Guwahati a na um naneo. Mi gam a na pansat lai cha naneo ahi. Amavang Pathen in ipi gam a na hung teng le, kineosah jongle chu naneo talou ding. Kei ka kineosah le chu tulai vang hi. Ahithei le, simi pem khat susu ding kati chu ahivang ahi. Kaneo dih lou ahi chu. Hia chu mihon displaced people atia kei vang, sappao nehlou le thoda uvin kati ji. Tua hi ho displaced hilouvin in the right place a imu ta. Hia displaced hilou. Na, inap jong hi, asunga mai le, right place hi chu ahung doh ahile, koima chan bu aneh nom lou. Hia sa koi koi jongle imna ding dol a i um teng le, tha jong inei diu, let jong ilet diu, koima chan, imacha eineh ngam lou di chu. Hia hi tunia kei hi nangho hi, Shillong a kona lepui lut dinga mission a kahung ahi. Lhanglang ho jong, tang Guwahati kachot kit dia kasei chu. Hung kile tauvin, hepan ipi da gam a hung tauvin. Ancestral land, min ngaida jong le hichu la, ipu ipa te longlupna, ipu ipa te kivuina. Amen. Mihem chu gam ani inei teng le kilen hi chu. Gam inei jeh uva mi nei kichat uva eitham u chu. Gam neilou imacha, vetang mi vai chu hoina khu, kot nilhum kei kihong jong le gucha lut lou chu. Mi a gu ding um lou chu la. Mi khat in. Mangbu ho khat ding doh, Pakai, oi pu. Mo mo nga, Pathen jong in Satan ho jouse aban mi lia phal ham o. Ameli a vang chu phadi jai vang aman Satan ameli le hon ipi mu diu ta ong kati. Ajongle na vah lou. Ata ipi tha jongle den khat na sei kit le lhepna ha ne na ti kit u le. Ka pum lungdon ati chu na. Hia chu ka pu hilou e. Satan hi Pathen in ibola koi ham tile Christian te suhat dia koi chu. Na. Christian te hi inei u hi Satan nei jou lou, ichan u hi Satan nei jou lou, imu u hi Satan in mu thei lou, ichenna diu gam khu Satan in inch khat jong alholut thei lou chu, Pathen in buffer zone akoi ta chu. Eiho chan ding hi Satan avel le vel le le chu. Lou mo. Lenkhom ibol a Christmas teng le nungah hoi khat cha um lou va le, la jong chi lou hi le chu. Vel lel khat beh um a le mi athanom mai chu. Golhang jouse mi da ka ve na. Hin te do ve, hin te do ve, ti va ka ti va. Aji ji um mai chu. Inspiration khat mi jousen kingaichat. Na. David lengpa jong gal kon nom lou chu. Ahivanga insung a dinga, nani nu. Akeva kisil a ga mu phat na boi ta chu la. Tha te tu nop la jing. Gal kon lou va tha chu kichol nga mi ti le. Langkhat a chu kichol nga ji mo mo nom lou chu. Lang. Lamka lang ho khat in, David chunga kalung hang poi, kisil ji helou nu khu vei kicha vei. Au, pute ho kimo khat in, sulmi mo cha chunglang pe a se pu na ta. Achunglang pe a se pu na dal mo ha ti chu na. Ei mite hi. Ilou hi mai mai lou chu, aman na ding dol a iman lou thu a na. A Bible them ijat na sei vanga, akeva kisil se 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 do chu. Ahivang ka pute ho kipa chun, achunglang langa sulmi mo a, achunglang a chu pon be ada mo a ti agel do. A u dan chu kati, David a u dan chu kati. David chu themmo pe lou ve le chu, akisil nu chu themmo sa tei tei de gu chu. Hia hi, mi chinglou jong ahipouve, themmo jong ahipouve, amavang, i umna ding dol a i um theilou jeh uva hi. Tuni chan geiya hi, tahsa jong, lhagao a jong, i san theilou ve ti hi, thupatna kasei. Ka kipat lou lai jong ma. Football pe hon warm up ati khu kan bol ahi. Pu Lim a seina va tah ba ahi. Kei hi tuni chan gei hi khangthah tah banga ka kipe nalai chu. Ahivang nikhat chu phatven masanga kahung a le kakin chu kei jong. Kati chu lal nei ti tai mo kati chu kei jong. I gel sanga hi. Ana kichi lheh tho dan ta chu. Israel koma na samkan lan na kihet poi ti chu Pathen in na. Hijong i tho chu. Ai ka chate ja cha hi chu. Ka cha lo dan le na kum kitu he ta. Ipi kum le cha lo dan chu te le le ngai am. Tujan a hi ngailut thu i sei diu ve. Eiho hi, eimite hi, i kipunkhom thei louna u hi, ngailutna i feel. A principle a i het u, kigop jong aphai, kipumkhat jong aphai, i het u. Ahivang a phung le chang a i che phat uva hi. Tua jong nangho jong hi na kipunkhom u hi, Jesu jal a kipunkhom nailou piu chu. Mi gam a nam jeh uva, suhna ding na het hih uva le na na a. Thina ding, vana ding, alternative um lou jeh ahi. Hoilanga, pao kibahpi ho chu kikhom mo ta, ada le leu le, valunna khat na mu jeh a hung val u. Hoitah in screen na kibol u le. Pathen jal a kitoh hi um behseh ve. Ka ginmo. Ei chu khat na ga nui le khat nui ngam lou khat um ahi. Khat na lam le khat boi jing um ahi. I hin dan u kati na. Huhhingna hihen lang ipi kisei jongle, ima jouse hi akipatna hi ngailut ahi. Tun Pathen dong ta Pakai bol a vannoi leiset na sem am tile. Nangho ka ngailut jeh a ka sem e ti. Pakai bol a mihem na sem am tile ngailut jeh a ka sem e ti. Pasal a changa um hi bol a pha na sa lam tile, akingaipi khat um lou le boi. Mi kingaipi beh hi la kithei lou. Ka loinu thi a hi, athi ni a vang chu jin e lou dia ka kigel lhah tho. Ava la khat na hung val a le thi behseh talou. Na. Kingaipi, kilhonpi beh hi la chi jong chu. Hap karet ta kipilou. Na. Numei le pasal kithi left and right chu. Jet lang hi pasal a, noi lang hi, vei lang hi numei ahi chu. Teni kithuto char ahi chu. Hiche time a chu Pathen in nupa ana sem chu. Ahile mihon, ibola ji nei dinga na kigot kit nam ati. Ka ni te ho kha jong, hung ho si le. Nei hih ben boi ta. Kona sem kati. Ken ka gel e ta. Nang gel a chi thei le leiset ipi boi dong. Na nei nom kha ne ta. Ka nei le ka nei nom lou thu lou pi. Kei ji nei le ji nei lou chu nang kisah lan lai. Cha, na kingailu ja na kiseipi a. Ei poi. Mi jan am khat ma sei. Ken ka donbutna. Bible, "It is not good man to be alone." Mihem achanga aum ding hi apha poi ti chu. Hijeh chun kachanga kaum le Pathen in apha poi eiti sanga chu ji kanei apha eiti chu phalou. Kichep dan chu kati e. La. Koima themmo lou hel di chu. Phatah tah a, High Court a kihe vai le, ken kajo thotho di chu. Ahi chu Chief Justice Pathen ahi chu. Ei, sulen kasei toh nga bol. Achanga um le phat lou ding jeh a. Aphai kati thei ni aji nei chu ipi nasei kham. Ati di chu. Chu kihet kiu kiu. Ya, love ati hi ipi jeh a, ngailut kiti thu hi kisei ham ti, nachanga phatthei nei poi ti nei. Hallelujah. Tunin speaker ken thu kasei ding mi khat seh seh kai le, ka flop teitei lhon ding. Angai pa jong flop ding. Asei pa jong flop ding. Aba mi tamtah nahung kikhop uva le, asei dinga nom, angai ho dinga nom ahi chu. Pathen thusei minthang tah ho, ajinu seh seh achate touva, pulpit a sei tabanga him jou lou. Inneipi masanga revival chan chu ha hi chu. Min jingkah bana sun ilum kei bol khel jouse hoitah record a kikoi hintin. A diary a hoitah koi a kho ha hi chu. Thohhat ding, nunnem ding, kiti jingkah jong ho a kihou ahi a kho. Ha hi chu. Athah na ho la chu ni nop nop kisei thei chu, ei chu ni het lou jeh uva chu. I nop nop a kisim ahi chu na. Amavang a neipi achate masanga, Pathen thu a tuitah a houlim a lecture bol a, achaten jong kapan asei hi ahi ahi, ati mi vang chu hoi a che jong la lam a talou ding. Ordained by God, ordained by family. Athah thupi chu. Tapa te hung pulpit a thu asei le jinun noi lang a vet jing. Adip cha ahi chu. Ahi chu ajipa hina chu ahet jeh a khu, ahina lou lou lecture ahin bol teng le jinu khu, jum che, jum che, jum che ahi chu. Neo che che ahi chu. Na. Lou ha. Missionary Joseph Chetri ahi amapa chu. Kangpokpi a thu asei. Ajinu chabel hilou ahung dingdoh a. Hallelujah! Tile Kangpokpi te chu hal jing ahi chu. Apa ven thu asei a, ajinu atoh kha amitlhi long ahi chu. Eiho a ho chala pan thu asei le ajinu atoh kha lou dan dan. Chu. Paul hi missionary ahi. Pathen in Gentile a dinga sol ahi. Mihon jong ana doi maithei, mihon jong a question maithei. Angailutnan kacham lou a eisol ati chu. Hallelujah. The love of Christ compels me ti chu. Hallelujah. Ngailutnan eisol chu. Ipi keiya Judu ho khun jingkah adap ja he u chu. Pung 4 pung 3 vel a thou a, Judu te vendor kot kho kiu a. Pek khat. Pek ama khat ta ti tao thei. Ipi jeh ham tile aman aji acha sanga, aju angaina pa khu aji acha angaina sanga asan chu. Ngailut kiti hin mihem hinkho hi a control ahi chu. Pathen thangvah in amen. Pathen chapa Jesu vannoiya ahung theina hi Pathen ngailutna acham louva, Christa chun eiho eingailutna acham louva, alaltouna, avan, aloupina, a Pathen hina ahin dalha, leiya ahung theina chu ipi ham tile, only love compels him. Jesu jong ngailutnan ahin sol, hitobanga Jesun asol ho jong ngailutnan asol ahile, ngailutna a kipan a, ngailutna natong a, ngailutna Pathen houva, ngailutna sum le pai pe ho chunga chu Pathen lunglhai chu. Ipi sei sei vanga min in hoisena hoi mi ikingailut lou jeh u chu. Na koma tou ve chu salam bol in eini beh kilungset hite ga ti lhon. Be mo mo te kati. Hallelujah. Kainipi koma kasei chu. Vannoi leiset pumpi Pathen bangin ngailut jouna chu kinei hih jongle, eini beh vang thi chan gei kingailut te. Shah Jahan le Taj Mahal, Shah Jahan le Mumtaz. Kasei khel chu nahet keu jiu. Thi chu Kuki te ho iboina. Akisei kho ikidon lou, akisei khel kho. Hi. Taj Mahal maiya kainipi toh lim kakilah chu. Pathen helou, Pathen neilou, Muhammad ho khat. Ainipi chan geiya lungsetna vannoiya, ainipi lungsetna chu vannoiya vetsah ahile. Tuna Christan cross a ivetsah u hi, "This much I love you." Hichan geiya hi, "This is how I love you." Hitia hi kalungset nahi ta, eivetsah uva tuna, Kolin jong, Muslim jong, vannoi leiset na hi, historian hon jong, AD, BC ati chu ipi ham tile, vannoi leiset gam jouse, Pathen in ngailutna hung thipa jeh ahi, amin hi mi jouse aphasah chu. Hindu jong before Christ ati, AD ati chu. Atahsan lou vang uva, alei uva, aseidoh sah chu. Amen. Lei jousen Pakai ti ding, khup jouse dilsu ding ti chu. Pathen thangvah in. Tuni jan in ngailut hoi ta. Pathen mitvena ahoi pen chu kingailutna hi sopite ho. Ahi chu Pathen in abol jouse hi a reason behind chu angailut jeh a abol e. Lhagao Theng ahin sol jong angailut te dinga ahin sol ahi. Angailut houbung a thisan a alhetdoh te dinga Lhagao Theng ahin sol ahi. Lhagao Theng hi Kuki ho kinahna dinga hung hilou hel ahi. Jesu jong hi eiho kibung khatna dinga hung hilou chu. Christa mi jouse, phung le nam, chi le nam, pao a kikhetna imacha umlou hel a, Christa hi vannoi chitin namtin hi nation khat a semdoh dia Pathen in achapa ahin sol ahi. Hia cross kavet leu chun minus hilou chu, additional sign chu. Hilou ham? Sum imu a le minus sanga plus kidei chu. Nupi ho dei dei bazar a kai a le, aman jong lhan ati ding. Acho jong hin be nati kit nalai chu. Hilou ham? Meilhou kamai chen lai chu. Tao, tao. Tare, tare, itao lo, ila jo tile, hapo ne mu, ti kit. Tao jong chu phaseh de ta chu, ahivanga, ben kiti nalai chu. Hallelujah. Tunai lai a hi, tunia i gamsung uva, i uva, policeman Satan. Kei jong ka thanopna pen houbung hi tua hi, KWS hi ta chu. Ahi chu denomination thu kisei lou. Chutile nang Khuchi, Khachi, nang Gangte, Vaiphei kiti umlou. Hithei lou van. Ibonchauva Manipur a, thinglhang a, adeh deh a eiho pao kihemat jouse hi. Ucha ihiuve, sopi ihiuve, ipi nao pa khat khai la ahiuve. Nangho koma kasei chu. Tuni chan gei hi Kuki, Kuki natiu le nangho jong natahsan nau fail e. Keiho jong Naga, Naga katiu fail e. Ichin inao natiu va le dih e kati chu. Brother in Christ, sister in Christ, Christa a sopi ihi ti. Ipi nakibang chu la. Tuna ithisan ipuna nau chu thisan khat te ihiu va chu la. Sapten blood is thicker than water ati chu. Ihung thei hi ano ta kisukho pen teng le imitlhi long ahi chu. Ipi ham tia blood chu i blood toh related ahi jeh chu ama thina chun isukha chu. Meilhou athi ahile ano kiti lou hel ahi chu. Phayeng a chu mi jan ha. Khat bou hi ha. Kisit nalai hi chu. Keiho evangelist ho bon kasit le nangho dih dih chun. Kin sit da diu o. Thisan a kichi. Hallelujah. Hiai amasa Adam chilhah te chu pengdoh a corrupted blood ahi phat na Pathen Chapa Jesu Christa hung a. Hilou ham? Hiche thisan a chu eiho jouse bonchauva kingailu tauvin ati chu. John bung 14 dih dih a chu. Khat le khat nakingailut uva le chu seijui. Mi hon ahin vet diu kaseijui ahi tia nasei diu ahi ti chu. Seijui ihinau aphotchetna chu ikingailut nau chu. Insunga nupa ikinah ahile, insung thu koiman sei thei lou. Insung natna hi insunga chai ding chu. Nupa ikingailut na ahile, min jong avet nom, eineo nom kisa hi chu. Ithi ni le kisih ve. Oi, oh. Mon da du sa lam chu kana het lou. Oh. Kana so a mot ve chu na ne man he pha ding. Kihing doh kei le mot phang na mu dam ta kitat le. Mi adam lai a mot jong pe lou. Mi adam lai a tui khat jong chohpi lou. Adam lai hoi ta kibol a thi teng le ki regret a kin ti kikap kap ve chu. Ajipa thi ajinu kisai le ba kam ho khu, bol ding dol ana bol lou, ajipa dinga thi le pi ana pang ho ahi chu. Kei Pathen kathangvah chu, kaloinu thi kona chu kipa thu asei, eikoi a kap chu. U Lal, nang vang mipa khat neina, jipa hinan, kasitna neocha umpoi, nomtah neikoi in, nomtah neijen in, hospital minthang tah neipui in. Hoitah ahin, ahin vang nang vang. Atamjo kin kajen jou poi, adammo na hinkho atamjo kaman jeh chun. Ati chu kap chu kipa thu asei chu. Chapa na vang kabil hi, kiling jeng chu kiling. Na, athi kon khat in. Ei kipapi chu na. Hilou ham. athi vanga chu, hita serious tah a kakah theilouna chu, I have done my job na. Kabol ding dol chu kabol ta chu. Hilam. Tunia jong houbung ho tunin Jubilee ahung ding ahitan. Jubilee kiti hi ahung lhun teng le Israel ten, lou ham, kingaidam lou thei, kingaidamna nei u. Bat le tham ho jong angaidam jing u. Soh ho jong permanent a soh a um ho jong pura release abol lha u ahi chu. Hitobanga chu tunia hi Jubilee kona hin, jole seiding ho kima seidoh le, phapon tin ichan chun chai ing katin. Na, aumdan chu katin, hepouve tina ahipon. Hiche leiset chunga hi Pathen adei hi ipi ham ngailut ding chu. Amen. Ichate jong bu neh khom uva, ucha uva neh thei jong kihop uva, he u nang chu nadu a, nang nadu te chu, tang kipeh to teng le, nu le pa revival kichang chu. Neh thei kichu uva le, khat chang aneh lou chu, neh thei lou pa, asao pa kha neh soh kei u chu. Na, neh thei ang kichu le kati na. Lou ham. Eimite jong Christian i vang uva, gam kichu, in le lou kichu, let kichu. Lou ham. Minthan kichu, popularity kichu. Gam jong a, i lhom kati jong le ve na le. Haosa jong hi gam nei pa chu, ahivang tu chunga gal a phat na, ajam masapen chu haosa te ahi kit chu. Khucha ho gam nga akipang kit ni chu. Gal a popo le, agram a le khe lou chu, i gam u ahi. Gal a kichai le, ka gam ahi, ti chu. Lou ham. Ahile tante kati chu. Min bol thei kei ta bol tante gal ve taute. Ahile tuna kasei ding chu. Ngailut. Amen. Pastor kahi mi kangailut thei lou le. Evangelist kahi mi kangailut thei lou. Lamkai kahi, ka lamkaina mite kangailut thei lou. Women lamkai kahi, ka women champion ho kapohnat thei louva, kalainatpi thei louva, kalungset thei, kangailut thei louva, nalunga chu ipi um ham kati chu. Christa lhagao mihem a ahung chenna hi, ipi ham, a manifestation chu love ngailut ahi chu. Rom bung 5 khun pi sem chang 5 na. Eipeu Lhagao Theng vanga ilungsung uva Pathen ngailutna chu lunglut ahi ti chu tui toh tekah chu. John chapter 7, 37 a ipi asei em. Keima eitahsan chu asunga tuihing puhna lui a long ding ahi ti chu. Ngailut kiti hi flowing like a river. Na, river tobanga long ahi tui. Ipi a kasei ham. Ngailutna hi min anei teng le, tui tobanga long ahi ti chu, hallelujah. Tui ti lon am ti le, tui khun asang sang ahol pon, anem lang ahol ahi. Koima chan cha don, ahi ta don lou chu. Ahi ta don namu vam kile sa be sa. Nui a kun nai sai pung e. Hung ta. Hung ta. Khute le na ne jouse dul di. Cha na don teng le, nang na nem a, khon khung sang a, tui khung leng a, na kam a nem jo ja khu, na kam a cha lunglut thei ta bang e. Hia chu Christa ngailutna dihtah lunglut theina mi ho hi, number one, humble himself na, ama lama kineosa, kisuneo a, imacha kai poi tia kigel lha a, Pakai kei hi, I'm not at all worthy, imacha lhinna kanei poi ti ho khu, Pathen mi ngailutna tui hung lunglut chu. Ahung lunglut jeh a chu lungdoh thei chu la. Kei jong ka pengthah ni a chu, min lamdang eisah na hi, kei mi a dinga tao a ka mitlhi long kha lou chu. Ka pengthah jou a ka inkote, ka vet le thi tobang a ka mu chu. Ka sopinu, ka sopipa thi tobang. Ka insunga crusade ka bol masat pen chu. Ka pa lunghang masa pen crusade ka bol. He, ipi jong na kibol le, kha sima na kisol a, tua hi langa na hung kile a, kihol loi, chapang dan dan a nei hil u. Bo Sukholal ka pa, ka pa toh na kilou te ti. I jon ho ai su ka ti. Ken ka chapa nem ka ti le ka pa nei te ti. Hallelujah. Lhagao lama chu ka pa chu, tahsa lama ka pa hin, lhagao lama chu ka pa hi talou chu, ka student ta chu. Ahi chu kamu amu thei lou, kapa ka question he, pa tun thil a chun vangam nalut ding nam, tia kapum a kadoh ahile, ai piang chun akaphem nadoh nom le phaten ni dong ta kati. Ipi jong hinan, ipi jong hinan kimaidoh a, nei ti ka ne ham, ei ti kit nalai chu. Pasal pipi, kei ngelchang toh kakidal in, kakhut kakeng thisan nai sa nai vangin kamitlhi jong adoh he nang ti ho nasei a, mitlhi na pet pom ti chu. Ahi chu kamu chu mu lou ja, kapa nei ta chu sei chu. Na. Kapa chu, kapa tahsa. Ama lhagao a chu, kapa hita lou ahi chu. Kei chu apa kahi ta chu. Ahi chu, apeng masasa chu a upa chu la. Na. Apeng masasa a upa hilou ham. Eiho custom in napom nalou. Mi upa. Apeng masapa khu. Na, mi upa hitu chu la na. Hilou ham. Akhuti le ka insung uva chu lhagao lama mi upa chu kei kahi chu. Ka u Jangson, Pastor Jangson sanga kei kapengthah masa. Ka insung uva first kahi chu. Hijeh chun ka insung uva a upa pen kahi chu. Bible kadoh ma, kahoulim a, hina, kapang chun kidong asoh chu, ui long long ana kila thu tamtah nahi na va ti. Kidang asa. Ai va sa kahi a chu inuisat chu kati. Ahile ka, miho koma che a ipi sei em tile. Ai hi, pengthah tiu hi, atahtah um ngam ham. Kasuh le lou kahi thei ti. Jingkah nilhah Bible asimin, khovah lhah masangin, thaovin, athao mai mai la kap kap ji. Chipa kho lona ji kani helou le thipai dei tai ti. Kapa lungdon a chu kati. Ahivanga ima kati lou chu, hallelujah. Mi thase kahin jing kathou ta. Phai le lang kadal ta, natoh kahol ta. Ima jouse kei a ngailu nam pha na, natoh jong kangailu ta. Chuteng le, kasopi ho kangailu ta, pengthah ho kangailu ta. Muthima che ho chu thi tabanga kamu thei ta chu beta. Pathen kathangvah e. Hichu kapengthah jo pen a, Christa ngailutna hung lunglut chu kati. Amen. Tuna, tulai mi tamtah lhagao kachang e, tia pastor ho dem dem, mi dem dem. Hilou ham o. Jep dinga mi jouse lisa koi a, ipi lhagao ham kati chu. Gamthil lhagao ahilou, ipi lhagao ham kati chu le. Pathen lhagao chu, the spirit of love chu ngailut lhagao chu. Hallelujah. Ipi ahol am, ngailutna chun anem nem ahol chu na. Avaisa hol intin, agenthei hol intin, amimo hol intin, neilou tah le hol intin, panpi ngaicha ho gaholdoh intin, panpi be to. Ahi chu ngailutna neilou vale pe ding kineilou. Sum hao le jong le chun ngailutna neilou, nasakhao chu vong theilou chu. Nasakhao kihong theilou chu. Zacchaeus in Jesu amu phat na chu, a in a, asum apai imacha it talou chu la. Lepthu la kala lelin sang e ti jeng chu, Pakai Jesun san vang ati lou. I sopite Kipgen upa khat in pengthah lah a kadei pen hi Zacchaeus khu ahi ti chu. Pakai Pathen a pengthah masanga, sum le pai neh thei chen government sum neh ding, neh vahset ding, lhingset a ineh chai teng le Pakai, nangma hol in kahung ep phat a, ilunghei a ipengthah le Pakai Jesun la san le tilou, akijan dan ati. Zakai chun hitia chu chalak tah a Pathen koma asei hilou ahi. Atah tah a alung chu sum ngailutna a pat a Pathen ngailutna a transfer chu. Hallelujah, Pathen thangvah. Peter ve kit u te. Peter hi nga ngailu ta, nga, nga. Ken Peter hi amang jong le len sem chi chi ingin te kati chu. Thil khat ingailut teng le ingailut hi kimang mat chu. Phalbi lai di di le, i gollhang lai a chu kati, ta jong chu, akiti tai ti nei pon na jong le. I gollhang lai a chu kati na. I mut kona khu i dom nu hoi tai gel chu, i mang le jat jat bol lou lou di kibol jeng ahi chu. Kingai da chu kati na. No, na sei ngam lou chu kei, ka pute ka lo a, ka lungthim a mo mi ka seidoh chu. Kei ka vangphat nei, phung langa tou thang kai a ka pen nei Haokip lah chu. Ya hi tuni chan gei Haokip bit a ka chena lai. Jai koima chan touthang dia i ginmo lou. Touthang kahi ba hi jong kahi nom lou. Ahi chu touthang hi kha hi genthei um dan hi aji jam lou. I phung jong hi office khat um in kikhel le. Khel thei le kati. Na pa min um ham tile pa kanei he ta. Achom be khat vet jang kei a. Office am khat a kikhel di kalung ja chu. Kan kute khat election ding kon tin. I population hoitan gel in lang kigot dan kati. Tulai chu kisei ba election kiti le phung in apu chu. Mi tamdom ngai chu. La. Mi tamdom a le ji jiem bou e. Ka he ka nop nop a ka pen vang a, tuni chan gei koima chan ei jep lou chu. Ahi chu majority ho khu pu te ai phat na khu alon e ji he lou. Eiho i kilo ji vai ta khu peng e, ti vai het thi ji. Eiho thisan themkhat ja vai le khu ti e ta, i het thim jiu, cha kijen dan. Thil dang a vang Pathen ka thangvah, Haokip te tupa kahi Pathen ka thangvah. Khuti lou le sona i teli ta hi. Ka ga toh ji bou ve. Na tou dan u hi, athi kon toh na kilo ta ji uva, cha khat. Na hal dom na diu a kan sei hin. Ngailut ti chu. Tuni Pathen a i kipe thei lou nau. Natoh pha dinga i kipe thei lou nau. Ipi chingin lang, them lang pi jong le chun. Na kiphal lou ahile imacha na hilou chu. Gal lai jong ve le chun toh. Tunia Meitei chu jat meeting ho khu mi tamtah hilou chu, akiphal ho na ti ni chu. Phai a hin la lou, mei ka ve na, khat beh ka tha lou la ta lengdoh, volunteer a lengdoh ho chu, taksa pha ta bang hi bou chu. Guwahati la dunga ni va pan a sei lon i ti a, taksa pha ti kha. Mobile a ko, a kham kham a taksa pha an ti ji thu. Mobile a ji pa ko, khat beh chang gam ji pha lou hoi ki. So loi bon ni, magnet khat um e nang kiban met thu thu le ka ti. Thu suboi o. Magnet tha be khat in pudoh hen lang. Thu la la suboi ho. Man ding magnet khat um hen lang. La. Kitu momo de ding a pao leng ho ko met thu thu ding met thu thu ti kiti le. Pha de ka ti. Kei vang Pathen thu te lou dang a vang hi ka kikum nom lou. Ahi chu ngailut kiti hi ipi tin ham. Pathen in hibanga angailut jeh a ipi ipi ham achapa ape chu. Achapa in angailut jeh uva ahinna ape chu. Tuna eiho jong Pathen in angailut uva ahile. Nanei jouse Pathen a nati ngam a, na talent Pathen a nati ngam a, na seithei, na boltheina, na thepna chihna hi Pathen a ahi. Ahi chu Pathen a ahi ti chu ibola kasei ngam ham. Lekha them pang a thepna chu lhu hi chu la. Lhu hi eiho sem hilou pi chu, Pathen sem hi chu. Kei vang Kuki ho phatchomna dinga hi kalou hi manchai kei ding. Kathi kon ding le zero balance a dalha ding kathanom ahi chu. Mi tamtah hi them a them a ching a ching. Ahivanga nam a ding le iphatchomna diuva akiphal lou a, akipe lou jeh chu kan lou chu. Mi haopa jong gal a chu available ahilou jeh a kan lou chu. Pen a hoi a hoi dukan a tamtah amu chu akiman lou le zero hi chu. Man ngai chu. Pathen in achapa hi vannoi leiset mite phatchomna ding le, hinna ding le, sochatna ding le, chonset ngaidamna le, thensona ding le, Christa vanga chonpha ichan theina diuva, ilou hela, ahinna phal chu Christian te dinga i model u ahi chu kipa. Patang i kiphal lou dan dan e. Tang Jubilee na man diu chu, bata khut beng vo, ti teng le be chu. Achama beng um lou chu. Thela gari. Thela gari hui kai lou hung, ni nga la kinga hi chu. Tu chunga hoilai ham khat ka kaidoh dia, ka kaidoh, ka ngah ngah na hin na kinga kit ding, nei na ngah kit diu. Ka hung kit ding la ka kai kit lou lam khat na pha diu, ucha chu nei na ngah kit diu. Speaker ho i ngah ngah na vai kichal thei ta lou. Hilou vai, thu vang chu na jauvin, na ja dungjuiyin kipe tau. Hallelujah. Amen. Numei ho pasal a dia kiphal u ken dih kasah mong mong chu. Anunga la va khoi thei, khoi thei mong mong helou piu chu na. Jian nei teng le, imacha i dum talou chu. Hallelujah. Hiche a numei ho hi, hithei le aman hi. Lha thum lha li jou, quarter li a, aman gape jiji thei kati. Pute Chongloi ho khat asei chu, van gam jong nom inte nati vangin kei vang katha se de le ti chu. Ipi ti de ong he o kati le. Adang chu kho kasa hi e. Alamlen sana te ong kalung alut nai. A in ho so man tama kisa te nai. Among mong a iji umlou hi la iti nop dam ati chu. Kingaipi ding beh hi la, ito chu pasal ho jong achang a vah lele ding, numei ho jong achang a vah lele ding chu, pamai asa vah le chu. Jamo pin kisei le manchah lou ding chu pamai asa. Adang a chu kalung ana poi, kichen a subei vang hi, kisei teng le hepa, adang vang a kho he, kichen vang chu, ana subei hi kiti le katha nom e ti chu. Hiche chu ama atot sit jeh a asei thu a, hoitah a gel a le, ipi ham tile, ngailut ding chu. Ahinla ken ka ama koma kadonbut chu, o, kichen a subei na chu ipi ham tile, leilam a tahsa kingaichat tona pa khu van gam a um talou ve. Tahsa ngaichat chu van gam a um kit na le, van gam jong nom deh lou ding. Gam i kichu kit ding u. Langa khu eke le kikipu pin tin, kikipu pon tin. Ha boi a boi ding kati chu. Ale mi jouse le kibang ta ding. I kidal jong le ahat jom talou ding chu, mi jouse kibang ding ta ja chu. Ahi chu, leilam a um nalai ho chun van gam a thilsoh ding chu agel teng le aboi chu, ipi ham tile, alhoh pa hi van gam a anei ding pa lhoh chu hilou lai chu. Si pura transform brain chu hilou lai chu. Hiche a chu igel lou le, ilunggel u mang ji ahi. Hiche tujan hi, ngailut kiti hi, kiphalna ahi chu. Pathen in achapa chang khat eipeh u hi ngailut ji chu. Tun jong mi ingailut teng le ipi ham ivetsah chu, thilpeh ahi chu na. Thilpeh ahi chu. Generosity na. Hongphalna. Hia chu Proverb 11:25 asei chu la. Na, mi hongphal chu hao cheh cheh ding. Mi dinga tui chapi, chama jong tui kichapi ding ti chu na. Adan hi Pathen hi mi hongphal, Pathen hi na, pe dinga ready sa um ho hi, amaho chu ape ding hi Pathen hi pepe jeng ahi chu. Hallelujah. Chule thil khat jong hi na, min an nei kou a, an nepa sanga na, an nei nehsa ho kipana khu, kadei jo chu ken. An nepa khu le, ha ne, ha ne, chu ha ne, ai ne kit le, inung teng le, kiminse kit ding chu. Ai nei te chu sei kit ding chu, kachapa an nei ho thu ve no. Kisei vang hijat lom lom chu ni ho, ti kit ding chu. Anung thusoh ding khu ken ti kei vang chingthei tah kani. Na, anung lang ning pa ho. Touthang hi phatchomna pa khu back and forth a kigel chu. Anunga min asei ding pa khu kigel in tin. Kava sei de phatai enough. Kita kingai chu. Ahivanga chu amaho kipah ta chu la na. Nei kou ja chu. Hia chu solchah khanga hi, Lhagao Theng ahung kum a hi, solchah khanga hinkho chu ve le chun, nanga keia ti um talou, neilhanga thil anei uva, ape ding, ato ding, kichu chu, thilpha bol ding, kichu chu na. Tunang Lhagao dihtah hi, chang mong mong hile ven, kibung khen, kining khen, kivet si, kivet hoi mo noi, khat sam lou chu, namu jouse hi ngailut mel a namu. Alim lim jong kavet nom e, ti ho hi asunga acheng pa khu dihlou chu. Avom pa hi chu acheng khu. Kei jong hi numei khat nasatah in namuda chu. Kagolan lai thu ahi ta. Alama nu chu kahel kha jong hilou hel. Khatvei chang attempt kabol kha lou chu. Atheng tah sei dinga chu kati. Ama chu hoina chu. Ama hoi kisa a kei kahoimo a. Kahong mai mai jong chu lungna ahi chu. Ama tabang hou thei kai. Chu. Nungah kiti hoi hen lang hoi su jong la gollhang in ahou di chu angai nei chu. Nungah. Nungah kiti chu anu hi ding nga khat nei ti nei chu ho pa ve di adih thei chu. Anu hi ding nga khat nei ding. Anga chu pham the achal hi chu la. La. Anu na chala anga ding mong chu la. Ijeh chu anga pa in ahou va lungna thei kiti chu numei ahi vanga, alhu a tou, alungchang a tou chu akisuh poi tina ahi chu. Ka gollhang lai keima nungah kamo hel lou chu. Ka hel ngal ngal chu ahoimo kiti hel lou kahi chu. Ka kichep dan khat gasei lang. Ahoi chu hel lai le, kiheldoh hijongle imin phai chu. Cholal in khatvei na hel khai ti maimai jong khu phai chu. Hallelujah. Ka loi ho lunghang ahi chu, na lim kivet in lang nungah hel ho. Na thati lou ngan na hel e ti chu. Ken kasei chu, numei kiti chu IAS and officer ipi jongle hel ngam lel kanei lou. Ajamo kahi lou pu chu. Pasal kahi kakihet. Kihoimo le jongle numei kicha gunsetna chu hoila ji na kimu diu ham kati. Na. Alanga toupa chu nache ta. Encourage kabol nom chu ken. Na. Ka kum atam tai, kahi ti tai ta, kiphalam na ding umlou chu. Ka loinu thi nunga mi atam lou nasi. Nang tabanga cha neilou, aji thi a hung kinungle jong igam u adim e, isokhu hel in. Ahilou nungah kul hel in ati chu. Nang toh kum kibang hi ho hel in. Achu Bible kasim kit le pastor in aji thi ding le ahol ding chu nungah thengset ti kit chu kalung tah kitoh. Pa Pakai. O hepa, nasapa lunglam tah nasei e, kati. Leviticus kasim ni chu kasim doh je, kati. Kahal ta chu chapa na vang chu. Hijeh chun tua ka loinu khu Hechong Singson khu nungah, nungah ahi chu. Ai, ai, nungah ahi la, nungah, ka he lou chu, pastor khat ka he. Mi nasatah khat kan kuti, kei helpa jachat lou. Ka nung langa ding ho jachat. Ipi ham jachat nau chu na ka hel ding, na kijum suh ding. Phat le sele mi het nai tan. Jole nungah na hel chu hung da le na jum ding hi ti chu kan kuti ke dinmun jong chu dihna chu. Ahivang ken ka mo hel lou chu. Ka dil suh a ka hel chu. Taona ka man chu. Mo in ti lou le, upa kitan tin evangelist khat ki a, nungah hel a ti a, kithan ding jong chu ka dei dih lou. Kei ka min se le, huhhingpu min atoh kha ding chu. Hijeh chun nungah hel chu ka det thei lou. Ahivanga nungah chu ka dei chu. Pathen in ipi thotho chu. Hoitah ka tao le, Hechongboi jong chu. Ka tao jong hoitah ka tao chu, hepa. Nungah maimai kati poi. Amasanu sanga ima jouse ching jo ding, smart jo ding, thim jo ding. Ajeh chu amasanu ka ding moi kati, aphatah khat neipe ahin na. Aphachep khat neipe lou ding le neipe da jeng kati. Pathen in ijakai bol thei chu la, ima jouse neipa chu la. Kei asa kai chu la, ka nop nop ka kisei ding mong chu la. Na holoi jachat le jachat pi chu ken hol jong kati lou chu. Pathen lama chu kati. Athuma Pathen in ipi chu. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen na. Hijeh chun gam kichen lon le, in jong kisa, sa jou lou ding pa chu Hechong in, dukan ana bol, business bol in sum ana nei kha chu. Hijeh chun ta kan dalha Meilhon, ahal vam pa khu, Hechong in asah chu. Hijeh chun ama na sah, hijeh chun mei a kihal a chu ama kap ma kei ka kap lou chu. Akisei vanga chu mi sum atoh tamtam chu na jep hi chu kati. Ha. Ei chu le jang khai that. Ahivang hiche chu lou pi chu ka kap lou na chu na. Charisma Cortez kati chu. Tunia kanei hi ka hinna pumpi kei vang sulal a kahisah lou chu. Isaiah 43 na sei khu la na. Chang 21 na khu, for myself kei a ding ahi. Amen. Colossians 1:16 isim a le ipi ham, mi mu theina vana loi ne na hin la ipi chu jongle, mu thei la mu thei hijongle, chuteng le, letna hi a lalna hin ipi chu abon cha kei a, aman ama dinga asem e ti chu. Psalm 24 in sei kit khu la na, verse 1 a, lei le van a sunga thil adimset a kikoi, aboncha Pakai a ahi ti chu. Hia tuna na koma um hi Pakai ahi a, Pathen nanei teng le, Pakai thil ho chu Pakai a dinga napeh teng le Pathen in, nangin, nang thil napeh lou chu, Pathen in nakoisah pa chu, thilpha bolna dinga napehdoh teng le Pathen in kipaman napeh kit ding chu. Adan chu, Pathen a mama khu, Pathen a kipe chu. Tai ho na vohcha khat ito le i lungthim a i chin kei khu la na. Christmas teng le vohcha tu ho jong khu, lenkhom dan khu nom deh sa nei chu na. Elo ha, min an din doh sa saipi khu ban sil so la chu. Vohcha tu ho khu i bolna khu than um khu la na. Elo ha. Vohcha khat atu jeh chu min lim akilapi, akilapi jeng chu na. A vohcha tu lou ho chu koima chan lim kilapi lou chu. Na. Ahivanga vohcha tu pa chu na vohcha tu pa chu, vohcha tu chu kiletsahpi tele aboi kati chu na. Pathen nangin neipeh a kapeh ahi ti ngai chu. Hallelujah. Hallelujah. Pe dinga neipeh ahi ti nei chu. Pe a na um ding tele Pathen in napeh dinga napeh ahi ti nei chu. Napeh dinga, napeh e. Kan hung jui vo. Pathen in ipeh jouse hi Pathen peh ding le Pathen mite a dinga phachom dinga peh dinga ipeh ahi. Napeh lou le Pathen thil chu thi ahi chu. Phachom talou chu. Tuchung gal a hi, ijemtia kathi kha jongle, hichepa vang hin abol ding lou la bol chai ati na ding a kakipeh hi chu. Hallelujah. Kaloi ho khat, gampam a phone in bol chu. Pastor pu, galmun a nakimanchah na ho, nathusei na ho kana ngai in, kan kipapi mama jeng in, ahinla kei vang kakipah poi. Ajeh chu tulai tah in Manipur ram lang, nang bol tabang chu bol leng kakipah ding ahi, nang kipana vang chu ken kanei tapoi. Ajeh chu aman apeh lou chu. Ahetna apeh lou chu. Nei in lang, ijat nei in lang, ijat in them in, ijat in ching jongle chun, if you don't give, napeh lou a le phachom lou chu. Hijeh chun, love is giving chu. Thilpeh kiti le ngailut kiti hi. Ngailutna nei a napeh lou a le ngailut kiti lou chu. Ajeh chu, John 3:16, "For God so loved the world that he gave," ati chu. Hallelujah. Pathen mi angailut jeh a chu, it anei lou chu. Hallelujah. Tunin Pathen napeh hoi phat tah tah in gel le chun, pengthah seh lou chun, nachang hoi tah in gel tah, nikhat chu kaka chu jingkah worship a. Ipi a kaka ham tile, cancer a thi a, Guwahati a hung kipu a, hung kile tam chu. Ahao ngen hi chu. Sum in ahu jou talou chu. Flat chunga cha jou ho jong chun, ipi ham natna, dialysis ahilou le kijan jat chom chom ho report kajah teng a chu. Jingkah kaka hi chu. Ajeh chu Pathen in eipeh ho hi tuni chan geiya khatcha se umlou chu. Kakeng jong se lou lai, kakhut jong se lou lai, kakhumuna jong boi lou lai, kakhut jan jong boi lou lai chu. Earpiece kangai a worship la kangai chu. Kachaten ajah da chu, nakum toh kitoh tapoi hepa bol hin, Elder Ram boi ding ahi ti chu. Elder Ram sempa la kisah kangai ahi, aman kingaito nante. Earpiece kaman a sot na sot, o, kangkhen chan se jong le chun kajah a jing. Hallelujah. Amen. Nakhut ja theina jong tuna boi lou lai, namit jong boi lou lai, chu kasei chu solar. Tuni nakeng bang le leiset a nadei pen ipi ham ti question eibol chu. Hepa kakeng bang le kal kadei lou ding chu, keng kadeina chu asang asang ding chu. Keng nanei lou a keng mantam nahet lou chu. Mit nanei a mit mantam nahet lou chu. Khut nanei a khut value nahet lou ahi chu. Napam pop theina, natha le eu jal jal a pot theina khu. Hoitah in gel ta, natha thei lou ni le naka ding chu. Jeh a lang nunga ho nakiman khel lou kin na kasah ahi chu. Nanei hi, anei lou atam atam ta chu. Tuna ken kanei hi min anei lou atam atam ta chu. Kei leng kibahpi kei tabanga neikim mi um, mi alhom alhom ta chu. Tua kei sugar free kahi chu. 65, kalou ho kei sanga neo jo jo a ima katoh khompi, sugar kipoh lele vava ho chu. Oi po kap lou. Kei a tuni chan ka oi po, ka oi them ding. Hoilai a kap diu ham. Ka oi them ding ahi chu. Hello ha. Ahivanga katham nalai chu, kachate toh na katoh ahile, ken pung thum pung li katong le ka ulsa vang kai chu, katha chol lou chu. Kachaten pung khat jou a he pa, hai taute katha chol le ti chu. Iti pi nei vam kati chu. Kacha toh na kilou pouve kati chu. Ahi chu ei thinglhang mi kihi chu. Natong kihi chu. Jingpi kei a pan. Amasa khuna blanket le manga. Alona jem lou teng le lungdon man a lou lang kijon hi chu. Mi blanket ila pi le. Upai um lou chu. Hiche training chu kibol hi chu. Hicha chu aval thet nai le, baltin a tui in choi a, iboh khum ai le, thou in titi ngai lou chu. Kithou jeng hi chu. Kapa khoh dan tah kana thei da hin. Kapan training hoi tah in eipeh chu. Baltin sunkhum training, tingpum training, jingtho training. Lou ha. Tua Shillong, Guwahati, hoilai lai officer tamtah vel ta. Niseh a tou exercise um talou, jingtho talou. Achenna lupna nom ta, Pathen geldoh talou. Hichea chu Pathen napeh jouse khatcha kimanchah lou phat na boncha kai apkai lhagam a. Lou ha mo. Konsa se alhu jong kichem talou, aoi sese kichem a, hung khang che, hung khang che. Aboi a, aboi chu nomo sa ho na. Amdan chu kaga sei. Pastor pa jong kiman thim ahi chu. Ya tuin ka en ka nel hon a kasei chu, boi, nadudu nate in kati chu. Leiset chunga melse pen hi kineh li chu. Na. Tuni chan gei vohcha kineh li kaja kha lou, uicha kineh li kahet lou. Ganhing ho jong kineh li lou chu. Eiho nam hi. Natong a tong li le phanalai chu. Galkap na mun a thi le phanalai chu. Atamjo hi akineh li, akidon li hiu chu. Hiche ve nai le vangam thu sei da ven kati chu. Leilama hing ho lah a jong, ahing dinga standard iphah lou. Standard u hi below the standard of animal chu. Nupi ho hoitah in gel tau. Gancha ho kha khuti vanga, alop le vanga khaini aneh lou chu. Dukan a kache uva, khaini alom changa, sikhar ho, chom a uichan, abah kamu kha lou. Chu hoitah in gel chu ikipeh nauva dih tapoi kati chu. Amen. Change your affection, change your love. Ngailut khel in kati chu. Zacchaeus bangin khel in, Peter bangin khel in. Peter chu ve tang. Nga ngailutna pana, fishers of men, mi lhagao matna lama, lhagao ngailutna Pathen in akhel ahi chu Pathen thangvah in um hen. Lang, ngailutna koima neilou. Konkhat ju ngailutna nei, khamna thi ngailutna nei, sum ngailutna nei. Tua eimite hi, ingailut pen u kavet nai le. Ingailut pen u hi, letna idei u. Amen. Ikihatsuh pen u hi, ipi ham tile, kei let teitei ding, kei thu che teitei, kei idea che teitei ti chu. Keiho phung ho titi hi jingkah langa kamato jongle kamiti khu, nilhah langa geiya geiya kikhel chu. Ahi chu ading doh jousen idea share abol chu. La thei khat beh chu seidoh la pha kasa chu. Kei gel dan ahile tia, kei gel dan. No gel dan seina ding ahi chu. Bible hitin asei ti tau. Pakai in hitin ati ti tau. Kaneo a pat a kangai ngai kagel dan in. No, nabol jiu em mo? Ha? Pha chu nakimaphon doh uva phai. Nabol talou diu. Akham kham a houbung ahi a chu, houbung a manual chu Bible chu la. Thus saith the Bible. Okay, thus saith the Lord, Pakai in hitin asei ti ho chu sei ngai chu la na. Tuna kasei hi, vannoi leiset a thusim lou chu kasei hi, Pakai in hitia sei ngailut kiti chu. Kiphal ahi. Hallelujah. Kiphal ahi. Amen. Vetang Bible in asei chu, mi na ocha ti chu koi a, ala ho ocha hi, mi a depend ho ocha hi, mi a kingai ho ocha hi vin, min kingaina nei ho ocha vin kati. Hallelujah. Mi na athum pa sanga, ape pa ho ocha ti chu. Hijeh chun Pathen vangchan ahi, Pathen chu ikingaina ding ahi, ama koma chu ithum ding ahi. Ahivanga ithum tengle, ask him to give. Napeh ding mi, napeh nom ho chu Pathen koma thum tan, Pathen napeh teitei ding. Samuel chu Pathen in, Hannah in iti thum am, "Give me, I will give you," ti chu. Hallelujah. Neipen Pakai, kapeh ding nahi ti chu. Asei banga apena chu, Shiloh a chu, Eli thempu koma aga thahlut jing chu. Pathen mipa koma aga thahlut chu. Eli chapate ni chu chonse chu Israel jeh a, Israel hi Eli chapate ni jeh a, apa jong nikhat thi a thi chu Pathen in ajep chu. Amavang Samuel chu Hannah in aga thahlut chu la na. Eli khang a kichai a, Israel ten Pathen tabanga ana gel u chu Samuel hi chu. Anun athum chu la, neipen, kapeh ding nahi ti chu. Tuni jong Jubilee a thilpha bol ding kichu uvin kasopite ho. Ibola igam u igo ham? Ibola igam u min anoise ham? Ibola ichenna uva police hon anoise u ham? Government of Manipur in anoise u ipi ham atile, amahon akichat lou hi igam uva cheng lou ahi chu gal laiya. Umlou hi chu. Clay Khongsai ho chu Kangpokpi a um hen. Paotinmang te ho, Christopher ho um hen. SP ijang lou ding chu. SP chu ama IPS chu la. IPS ama ma sam teng le, amaho akidin teng le, ahetnau kibang, akijanau mu chu military le military chu kija hi chu. Keiho Kohima ka upa, army hon operation abol lai, Phaikoi a mi jousen mo la neh a, kei insung ka neh lou chu, ajeh chu ka upa u chu, Nagaland Police SI chu, hiche lim khu kot a kana tah kha jeh uva chu, aphatchomnan chu, ka tou hoi e chu chi a chu. Ka upa u picture mai mai, kot mai a ka tah u chu, ka hoi jeh u chu. Ka upa hi akoi ham atile ka naopa ahi, sorry, ka upa ahi tiu le, o, ti jing chu na. Acha jing chu. Government natong khat a mai mai ho chu sepai lunghang ho chun break alho ahi chu. Hitabanga mi kichat um le khathem miching ho chu tunia i society uva hi akipeh u ngai chu, akiphalou ngai chu. Hijeh a katohna Lalboi toh Sohoi koma kana sei chu, kei nangho tuna hi apuidoh dia hung kahi kati. Hung kile tauvin. Ahilai houin la aban extend thei lou a. Goju la le na gal vet tho jeng uva. Hello ha. Khulanga, lhanglanga kigom taute nati le nati kit u. Tang Jubilee na man diu jong chu ve ta, eiho a kimang thei mi a, mi sum mu nei ta chu. Eiho sakha ba sum um jouse mi pe pe sao chu tunin. I sum u jong hi, Pathen mite, khulanga na nam mite. Imacha hilou ho khu gel uvin lang, lekha them ho, lekha sim ho, lekha sim u te, nanu napa. Ajeh uva Lalboi in asei khat chu kalungthim atoh kha chu. Reverend Janglhun in ahoulim in. Naneo uva pat a lekha kahin simsah u, katao u, officer nadei hi dinga nabol u, kabol u, nahon, nahung mit phat un officer pha uvin, nasoma khat ho khulanga village a vaicha tah geuchau te ho koma chun nasoma khat hung talou, KWS nabol uvin hilai chun, napi chai kei uve ti chu. Ahi chu seipang chu ngol hilou pi chu. Inam sung uva, kasei lah thei chu la. Kei jong kasei la. La ha. Nungah hoi hoi jong mi kol ho na kichepsah sang uvin ken Kuki ho a kiphal uvin kati chu. Khutai kiphal thotho ding le. Ilim kibahpi ho a kiphal chu la. Kei chomkhat pagong kahi lai chu kasei chu. Iji ngailutna kinei, icha ngailutna kinei, nam ngailutna kinei chu la. Kei a hangsan kailou pi chu. Kangai, kapotna napa hi neiseisah ji chu. Na. Tunia ka oimo thu ahipoi, thil chu. Ihet diuva kadei chu ngailut ding. Pathen thangvah in um hen. David Livingstone chu ve ta. Africa te dinga ahinna peh a chu. Athi ahi, atahsa vang pouvin ama vang, alungchang hi. A skin vang white ahin, alungchang vang African heart ahi ti chu. Africa ngailutna nei jeh a chu, alungchang vang neipeh diu ahi ti chu. Ahi chu, aman alungchang chu African ho peh ta chu. Pathen thangvah in um hen. Tunin Pathen nalungchang hin ve le, nalungchang hin ipi angailut nam ti chu, Pathen in surgery in bol hen la, bolcha kei in bana nalungchang chu hin phodoh ta le, nalungchang a chu ipi ham Pathen amu di chu. Whiteboard a kijih tabang ipi amu ding, hoitah in gel ta. Pathen thu sei katin, vanpao thong katin, thil kidang ijat bol jongle, Bible in aseisai ngailutna kanei lou le, sumeng kivo, khut beh kibeng ging kahi ti chu. Corinth 13 a. Corinth bung 12 khu lhagao thilpeh chang ho thu ki, lhagao thilpeh chi ko thu kisun e. 13 na khu ipi ham ti le, lhagao thilpeh jouse hi, ibola Pathen in apeh ham ti le Pathen in ngailut jeh a apeh chu. Ibola apeh ham houbung a, houbung member ho jouse khan ding le, pilhin ding adei jeh a chu, for the edification of the church. Church ho kitilkhouna dinga, lhagao thilpeh kichang hi chu ase. Sum lona ding lou chu. Tulai in maicham jong iha bol uvin sum a. Nabol nga nga lou le, themkhat mi hinna ding dom bol tauvo. Kon khat cheng ni ga koi in tin. Hia chu nakoi nga nga lou le, ataopa jong lunglut dom na ding bol tauvo. Kei vang chu, Pathen maiya sum kikoi a tao kiti hi ka accept lou. Bible a kimu lou. Pathen le mihem kikah a sum kiti Pathen adinsah lou. Ipi a kasei ham, Pathen toh kihuijopna hi love, direct love hi jeng chu. Sum a, sum jeh a kihou lou ding chu. Ngailutna nei teng le, i sakhao chu acham lou a potna chu na. Ama vang pastor atao masanga, amasanga koi khal khal angai poi kati chu. Houbung hon chonna nei vang a hiche hi, adih tah apostle khang a jong aum lou thil hi bou. Hoilanga kona hung kilou dom kei lou. Hiche a mi kon khat in, maicham koi tamte na khu, athanom dom chu. Cheng khat cheng ni koi ho khu. Kilep le le jong chu, atunin kit khat kanei. Na chu, jing man ti le. Na, maicham a sa som to te chu le. He pa, tuni na-on dem chu, ka-on chu, ipi ham, ipi ham. An dan chu kati ahi. La. Sum atam jeh a chu chiten sunga chu kalung alut nai le, ipi ham ka inspiration chu. Ngailut hita lou pi chu la ka inspiration chu. Sum idei kai ta chu na. Sum so kahi ta chu la na. Ila ham. IM ministry a kalut jou ahi, ECA a lamkai mission secretary pan ihung jol chu. Jiri langa chen, keihon 3000 a kipan ding kapeh diu. IM chu kadoh ahile, natolop hi 400 a kipan ding ati chu. He pa, nang khalasih le lhagao mi khat nahin, hiche sei ding vang chun kilom poi kei, sum jeh a IM a kalut ahipoi. Pathen in kanatohna ding eikomupi conviction kalhah jeh a kalut ahi bou ve kati chu. 3000 offer is. Thilha ni lhepna kah vai ho jong hi kilhep kit u chu. Apoi, apoi chu. IM candidate tulai a ho hi interview bol ding teng le, ama, number one a candidate ho hi BD chai atam jo hi chu. Qualified mama hi chu. Oi pu, a salary system chu itobang ham tia, hoitah a isei le kon khat in apply bol talou. Salary nem behseh a koima chan apply bol talou. Ahivang thil khat kasei dom chu. Pathen ngailutna nakalson a, nangailu pan angailut ho, agilkel a koi ngailou. Pathen thangvah in um hen. Pastor Sulal in tuni chan geiya Pathen in, ka in ka lou kihal vanga, khutdoh a vang, eikoi nai sai lou. Kan kote a kasei, non sum nahol hol uvin, haolou uvin nathi soh kei in kasoh peh u, nadam ma soh kei uvin ken, sum kahol lou vangin, sum in Sulal ahol. Chule na. Sum sese hi ichi china vatot ho jong eihol jing chu. Achan jong eihol jing chu. Oi pui ta nang ham. Midang in neh sang nang ni bol cha dikit alai chu na. Thil khat kageldoh khat um chu. David in, "The Lord is my shepherd, I shall not be in want." Psalm 23 verse 1. Verse 6 a ipi ham, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life." Hallelujah. Pathen thangvah in um hen na. Surely ti khu ka ngai nom chu. Thon lou hel a, ipi ham na nungjui di chu. Pathen na ngailutna le Pathen ngailu te dinga chu Pathen hi vat lou Pathen ahi chu. Hallelujah. Rom bung 8 chang 28 a chu ipi asei em? All things work together for the good of those who love and call according to his purpose, ati chu. Ama lunglam dol tah a kikou ho ding le Pathen ngailu ho dingin ijakai aphatna ding uvin na atong e, atong khom e ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in amen. Ka seinom chu all ati chu, all. 100% chu Pathen ngailu pa ding, ngailu nu dingin, Pathen chun athilsem 100% hi, hiche nu, hiche pa phatna ding chun na atoh khomsah e ti chu Pathen thangvah. Hallelujah. Miriam ve ta. Pakai chunga thao a asun chu. Jesun asumil lou hel chu. Keima chungchang kipana thupha kiseina mun jousea, hiche nu in thilpha abol hi kisei tha ding ti chu Pathen thangvah in. Hallelujah. Avang phat dan e tunia. Akhang akhang a preacher jousen Miriam thao gimnamtui achunga asun hi evangelist sang asang in tuni chan geiya Jesu akiseina chan a Miriam koiman ahaimil lou. Anina, Miriam Pakai sopi nu hi, o, min cha nei ding ding jongle, Miriam khal a, numei nu nom nu ati chu pen, Jesu penna ding anaobu aphal chu kati. Hallelujah. Tu chunga in ka kipana hi, Happy Valley hi. Masang laiya chu Happy Valley ati vanga koima kipah lou chu. Chulai chu Unhappy Valley chu. Tuhin anpa nana la doh uve. Happy Valley momo ngai tan Pathen ka thangvah. Tu chunga hi ei bol phat dan u hi houbung ijat ka chot vanga Happy Valley ten ei bolnau hi nasa e chu. Ka neh ding kisan jong hi, ka koma ei tousah uva, iti ka hon dam ta, hoi ta ei doh uva ei hon sah u chu. Ka thanop dan dan. Kon khat chun na dei lam ta ma dei dei hon in tin speaker pa a tui hi jong le tam ta nen ti chu. Kei vang chun ngailu jong kai sa e punishment a ka koi chu. A tui lou khat tam ta ne kiti kha la punishment lin jo ka het um lou chu. I bol ngal lai le na bol thei chan bol in lang pastor pa chu va angai ne ti le na va atang. Hichu Pathen adei chu. Miriam chun hiche nu na bol thei chan abol e ti chu. I bol a bol ham angailu chu. Hallelujah. Martha chun abol vanga kipa lou chu. Miriam in na atoh lou a en chu. Houbung natoh jong, society, community natoh jong, mi eng gutsehna, mi khat eng hotna na natoh sangin toh dan kati chu. Hallelujah. Ngailutna natoh ding chu tunia. Jubilee jong ngailutna iman ding. Jubilee a ulhona ipi ham Pathen ngailutna i, many 15 years ago, ana chi ho phat sunga Pathen phatna ho hi isei uva. Hoitah na man uva Jubilee ni hi kani soh ding chu. Thil tamtah na recollect ding chu. He New Year seh le atamjo New Year Day le kakai chu. Kalhasetna kakai lou. Kum iti chan Pathen eipui dan ho chu kagel teng le kap lou thei kei lou chu. Hallelujah. Sapten tears of joy kipa chu. Happy Valley a jong masanga imu ho tampi kimu talou vai chu. Athi jong hi maithei, ahilou le mun dang a kichon maithei chu. Kei jong tu chunga ka retire kona, khovel a retire in kei November le. Hiche kah a Happy Valley ten in kou khah jong hi kakipa chu na. Hiche chu ahin, chute lhanglang ho jong ihung uvin, ikikhom uvin, ikingailut jeh uvin, ikidonto uvin, kipa um kasah dan ahi a chu. Na um chen kavet a kona hiche sermon hi tujan kasei ahi. Ngailutna jao thei le natoh jong akhatcha ki umlou chu. Ngailutna. Thinglhang a ikona, ipute lou a ikona, ipinu chun, achanu khat toh chun eitekah intin, ama toh chun in bunkhomsah a khu. Booster. Kihat ta chu. Ahile, eitekah nu, ipi gu nu jong chu, nai thima khan bunsah a, he u na lal hitam, to, ka lal nai sa hi, kiti jeng chu na. Kipa ngai chu, ahi chu, asuhat khat um ahi chu, ikingai pi khat ta hing tau chu, kihat mama. Ama jong chu nungah masanga kal le le kiti nom lou chu. Ipi jeh ham tile ngailutna chun eisuhat chu. Na. Christmas le nungah gollhang hon jan khovah lenkhom ding ti ahin som u khu thil khat um ahi chu. Jan khovah Jesu vahchoi ding hilou pi chu mo. Jan khovah akihoulimpi ding le atoukhompi ding hi kisuh ahi chu. Hijeh chun jan khovah chu that ahi val ding ati kal se chun hiche pa khu dongma nei tai ti ahet chet na hi jong chu. Lhagao va, lhagao chang hilou pi chu. Nungah khat ngai khat anei tai jeh a hoi banga khu thanom e ti chu. Mihem khat chun thanopna inei lou a iti kibol ham, sapten, where there is will, there is way ati chu. Hallelujah. Ngailutna nei a le tohnomna ma chu. Tohnomna nei teng le tohnom teitei chu. Tohnom teng le chu mi kipah chu. Christian hinkho in a Pathen in eipeh sese kipana hilou pi chu. Pakai jal a itohdoh hoi, inung ven a ilung alhai teng le ikipana jong hi pung cheh, pung cheh chu. Na. Chule chapang nei hoi, achate hin, apa officer le achate jong ama sanga sang jo jo ipi pi ahin boldoh teng le, asum apai, asumang jouse khu ageldoh talou chu. Ahi chu kipah val na. Amavang achate semdoh lang sese hin, achate chunga asumang ho khu gel gel jeng kit ni chu. Matric ka fail a kapan bat suai su chu la, na chunga ya kasumang amang. Ha? Thi kakhel a u salong a kabol a. Iti mi pass a na pass lam. Hoilang nasim ham. Vohcha khat jong matric lomna dinga kivah a, tunga bal set a kivah a doh ta kalunghang a, kajoh doh ahitai ti kit chu. I fail be chun vohcha be jong chun akoi le pha ding. Bad news kan nga nga chu. Ahivanga koimacha kan kote u chu discourage chu ipi ham tile akinepnau chu kasuhbulhit jou lou chu. Lou bolpan jong November, December teng le, chang ana teng le, June langa pat a thoukang vaisen ape ho chu pura suhmil chu na. Hinkho hi, sopite ho. Life means, life is to give hi chu peh ding chu. Hallelujah. Tunia kavailhahna nom chu, kiphalou te sopite ho. Pathen ngailu te. Inam u hi, lou lai ngailu te, ju le sa ngailu te, eiho kingailu lou te, insa inlang toh chengkhom thei lou te, mi toh kiloimat thei lou te, ihiu pau, ikithanna pau hi, iti thamit diu, isuhmit dem ti gel u te, tuni hin, KWS nabonchauvin, cement bangin kikaikhom uvin lang. At least nangho a kona hi, in langa um hon ngan vet uva, KWS ho banga khu, dinkhom angai e, pankhom angai e, kilungto angai e, amaho tabanga thajet khom angai e tia, eiho khang, eiho jalbe a hi, inam sung le gam sung uva changes ahung lhunna dingin, taona pumin Pathen akipeh u te ti hi. Tuni jana request kabol ahi. Tunia hi vet le chun. Achaina hi. Leiset chunga boina ijat um hen lang, challenges ijat um hen lang, Pathen na atoh le boi lou e. Mi khat chu dammo tai, cancer ahitai, Pathen na atoh le boi lou e, atoh lou le boi e. Mi khat mitcho tai, Jesu na atoh, mitcho ho khat a kipah um lou. Elbai lam jot thei lou ho chu, Pakai sun lam jot ni ta jot jeh a chu. Nomtah a adam a aneo a pat a, athi chan gei lam jot ho sanga, lam jot thei lou hon lam ajot ni uva chu, damsel ho sanga, adamdoh ho kipana sang e. Hallelujah. Tuna i family, inam u, tutua i dinmun ho, government toh i kiboina ho, jail le vei a i kiboipi ho jouse, boina ahipoi, achaina conclusion katah nom u chu, let God works. Pathen na tohsah u te. Iti na toh dem Pathen asei chu la. Ama ngailu ho, alunglam dol tah kikou ho ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah un. Pakai lunglam a kikou ho, hoitah kavet nai le, miching behseh jong jao lou, mihat jong jao lou, mipil jong jao lou. 12 disciple kho boncha kei a illiterate dei, lekha helou ngen e. Solchah ho thusim kasim a kona kei Bible college kache lou e. Pathen a hoitah kakipeh ahile alhingset nata. College jong don lou. Theodore William in, "Why don't you go to seminary?" ti chu. Kei Pathen in seminary a che dingin imacha inspiration jong kanei poi. Lhagao in jong eihetsah poi ti a chu. "I don't like." Kache lou ding kati chu. Ta Theodore Williams Salan be bol chu. Na commitment a kicheh e ti sa. Lamkai khat na sei mana na che ahile, na commitment chu dihlou kati got na hin. Na commitment a det e ti chu. Kijen da. Kei sanga khoh jo chu dinglam kim hi chu. Ama di testimony jong sei thei lou, Pathen a kouna chu mitlhi long puma Isaiah, Pathen a kouna chu aphoh a, asimsah u le cha chu. I kihou thei lou thotho, amai Pathen a kou ahi ta, lah jeng chu dinglam kim. Ta sap pa ba thu sei thei chu. Ei chu ti lei thep lou vanga BA tang khai ki ana. La. Ni thu lal keu jong hi BA hi kichai le ji ji kim di ya. Ke khat a ki ya jong ki hi ti la. Ye chun ima chai poi kiphal phot nai le na. Tunin ipi ham na bol ding. Shillong a ipi ham i bol ding. WhatsApp ho i sim ding le thathi lou mi nei. I min se behseh tauve. Manipur government Biren lamkaina narco terrorist. Narcotic case a na mi jat kiman hi jachat lam behseh tan e. Kuki Inpi lamkai poi, nam lamkai ho, houbung lamkai ho, ipi bol ding ham. Thipbeh a mo vet phat hita lou ve tunia. Ipi ham action plan i bol diu. I nam hi, eiho, khat le khat i kingailu, koi ngailu ding kati chu. Bangladesh a mi deilou te, Myanmar a mi deilou te. Jou tin le, 2023 di ti chu, jachat na mi khabar jouse ve na le, eimi ho, i jamnau video. Asu ho la pon tho, ajam ho la pon tho. Kei vang i mitmu nau hi media so lou ding kati chu. Mi lungna, mi lunglhahna thei ho hi, very, very mi lunglhahna thei ho hi so bol ding. Mi hatna thei ho hi, media hi man lou ding kati chu. Ka pohnat na chu. Meilhei ho suhatna ding tamtah i sei u mai chu. Meilhei ho kitilkhouna ding tamtah i bol doh u chu. Meilhei hon tia khan a buffer zone ladoh ding ti le hon. Kiladoh thei lou ding tia din ngai chu. SoO group ladoh ding tia le chu Meilhei hon a kichat khat um e ti chu het ngai chu la. I melmate min a kichat ho chu eiho dinga strength hi chu. I melmate na deilou ho chu eiho dinga power hi chu. Vang. Min a kichat thei ho chu i nei ve tina hi chu, i nei nalai u chu. Hijeh chun kimu neo pou te, kimu se pou te tunin a thah ven pang u tin. Ama vang tuna i bol phat diuva ka, i relation hi thah sim kit tau te, hallelujah. Amen. Ipi Lhagao Theng vang ngailutna lunglut di. Hiche ngailutna pa chun anem lang lang. I veng sung le khosung uva sem ngai ho hi hol u te kati chu. Gam i sem phat masang uvin, gam a cheng ding ho sem phat u te kati chu. World Vision hon seminar a i kou uva kasei chu. I gam uva charity na ha bol uvin, sum na hom uvin. Jou teng le development project tamtah na kaidoh peh uvin, tuikul ho reservoir na sem uvin tunin, Saikul langa kache le reservoir a chun e kul a suh tai kati chu. Ami sem phat lou a le chun, agam ijat kisem jong le agam chu asuhset thotho ding chu. Gam suse thei, gam suhaimo thei ho chu sem phat teng le, i gam u khangtou ding chu. Pathen thangvah in um hen ti, eiho hi, eiho nei tabang hi, i beh ten jong neilou, Meilhei hon jong neilou. Meilhei hon lekha them anei u, agricultural scientist jong tampi anei u, ahivanga lou bolna ding neilou. Kichepna ding lou. Industrialist jong tamtah um, ahivanga industry koina ding hetlou. Bamboo industry adei u, ahivanga alahna diu bamboo chu thinglhanga eiho gam a um soh kei chu. Eimite hin imu sao lou dan, i gam u hi Pathen hoitah eipeh u chu. Gam jong ngailu te kati chu. Ahi chu i gam u adetna, taona inei diu, i gam u ahung det teng le. I gam u hi eiho gam mong mong hita government eihetpi teng le. Koimacha aneo ding kium lou. I beh te ho nasei chu. Pathen phattheiboh ichan dan, even Nagaland Assembly jenga jong ibol theinau hi min akichat chu. Ahivanga eiho ibol mo kheh u hi. Kitoh ibol thei lou hi chu. I kitoh mo na pen u hi kitoh mo chu. Hichu nachainan, i khut ga tu tin, eiho beh kitoh u te, ga tiu te. Na, Lalboi ni beh kitoh te. Keini vang kakitoh mong mong. Ama jong hi. Malanga mu mu khen ho jing hi jan na. U Limpu jong hi mi man tamtah a, Shillong hon itin na man hom jong kihe lou chu. Eimi ho hi mi man jong kithem lou na. I be te ho khu athem a, alhom alhom chu ahivanga, athem penpen khu asot jeh uva sot doh chu. Eiho hi tosot kiti mong mong ibol thei ve. I thepna pen u hi tosut hi chu, tosut. Thingphunga mi akal a la toi sut na long kithot la jeng hi chu. Tahi sot di chu tahi. Tahi sut lou di chu. Na. Hallelujah. Kachai ei tia o ma. Aga sei hintin, kakipah in keu, Jubilee a vang chu kei kapan theilou ding hijongle, kakipah in, 50 years lhingset na Pathen in, gamdanga, itobang fellowship inei uva, keiho loi jong kahung jiuva, nangho loi imu le ilungmong ahi chu. O, miching mithem, mibol thei tampi aum nalai e ti khu ihung geldoh tile hai jong themkhat nom ahi chu. Sapa Maohing lah dunga kache a. Aitilo langa kache chu, O Pakai, Kuki ho jam ham kati jing. In jong neocha cha na. Loktak project langa kache kit nai le, Kungpi Naosen kiti langa chu kache le, akho kom uva chu, in thum chu kho khat hi chu. In thum. Apa haosa, achapa lenpen pa chu pastor. Abana pa chu chowkidar chu. Hicha chu speaker dai ko. Kalhun nilhah kalunghang pan ta chu. Napa cha vai pi nagel vai chi kho nesi hong kati kalunghang. Na. Pathen in iboncha ding thu phattheiboh hen lang. Damsel in, kei jong nei taopi jing uvin lang. Jing teng le Guwahati nilhah le KW, pi ta, Alzira nati ta. Lai, Alzira ha, Alzira ham kai. Ya KWC a thu kasei ding ahin. Chu teng le Tuesday, Wednesday teng le home crusade khat kanei. Chu teng le Saturday, Sunday chu ahile Manipuri Fellowship Couples Camp kanei. Inkotelna gahol a na. Nataona uva nei juipeh uvo ti chu Pakai mina kahin tem ahin. Kakipah lheh jengin kipa thu chomcha hin seiyin katin. Nupi ho jong kei ahin hon ding gunset na kilhauvin. Kipa um kasan. Ahin hon down jat jat na hi. Na, alhuh tah a hon them loi jong aumin, agum tah a hon them loi jong aumin, changpah a hon them loi jong aumin, nalhingset uvin kakipah lheh jengin, Pathen phattheina boh hen lang. Pate ho vang ahile, phal behseh uva kimu man lou khop ma, phal jong aumin. Kipa umin. Nei bolphatna ho Pathen phattheina boh hen lang. Kei jong kahung ngailu jing uvin, kahin taopi jing ding ahin, nahon jong neihin taopi jing uvin ti chu achaina keiya kahung sei.